Ne! Brate, počne me gubi, brate, ono altitude, brate, mili. Borim se da držim, brate, visinu, ne znam šta mu je. Uzdigni se, brate, mili. Brate, ja ću da izginem. Penji ovo na 300 metara, brate. Doleti više, čoveče, bože. Brate, ovaj avion je sporiji od traktora, jel? Čuješ avion? Nemoj se srušim na tebe, brate. 800 metara, brate. Ne, skoro. Kaži kad me vidiš, da iskučim. Kad me čuješ. Me čuješ? Ja da iskačem, brate, mili. Gdje iskačiš? Nemam pojma. Ne čuješ mene i dalje? Ne. Sada? Čuješ? Sa istoka te čujem. Vidim te, skači, vidim te, skači. Daleko si od mene, ali ono, skači. Vidim avion na nebu gore. Skreni u desno ako možeš. Evo me. Ne u levo, u desno. Skočio sam, brate, mili. A, vidim te kako padaš. Ju, vidim avion. Joooo! A, neću vidjeti eksploziju, šteta. Vidiš pada, brate? Vidio sam, Čulo brate. se, brate, čulo se. Kako se vidjela, brate, eksplozija za padanje. Eno je ptica. Ja trčim ka ptici našoj. Ka našoj ptici. Možda jeste, možda nije, moje srce te idu krije. Šuška. Ja, ptičice. Ptičice. Brate, puna ptičica. Sva zelenka. Nov? Šta je nov? Ne. Gorimo! Kako se seti da li sebe doma? Će reći ovome, gori u glavi, strašno. Jel vidiš da me ne vidiš, znači to sam ja. Pa jer se tom bacačkom M16 možda se baciš ovako. Mogu ovako. Vidiš? Aaaa! Aaaa! Ne radiš, brate? Priču se o ranama. Šta je to kušteri? Imali bre nekog sranja, brate. Pušače smo koliko nismo davno. Koliko mi bradurina porasla, brate, nije ti strašno. Ja mogu misliti, brate. Koliko se nisi bio dobro? Ne znam, 2 mjeseca. Baš je ono, tipa, sve što reći. Dlake je jedno 4 cm, brate, dugačka. Te dlake zveri, jaaaa! Oj, kako ti ćeš bliže? Normalno bre, ja sam pravi niger, brate. Nigga motherfucker! Motherfucker!
Ajde, palit ću heli. Ne, evo ovo. Gdje si u našoj zgradi? Trudim se, da, evo me. Nema veze, pa upalim lisu, brate, ono. Shut the fuck up! Why? Hoću helikopter. Brate, ja sam u Friendly prestao da verujem 1987. Da. To može da bude strašno uzbudljivo. Strpljen, spašen. Brate, debila, počet ću da bekećemo da ovako zelenišu. Znači uzmem na bodem koju, ono, u stanju zdelo i onda to preživam, da se ono lagano. Znači ima milioni, brate, milijardi. Ovo je vreme za klonih vozača. Brate, bude li pucao neko na mene, žalit ću se za diskriminaciju. Brate, ja sam u baloti, čoveče, vidim, uopšte nisam imao namjeru, brate, u to da... Vidim hangere ispred sebe, ja ono kao kapiram, kao... Što se rokaju? A znači, u hangerima, ono, tipa... Znači, ludilo, brate. Znači, ne prestaje. Tup. Kako da pobegnemo odavde? Jedino dobro što sam u maskinom, pa ću da pozim jedno 3 sata preko ove njive, jebi ga, pa ono. Ništa nisam vidio, ništa nisam čuo, jebi ga. Jo, can you hear me? Jo, da li bi mogo da mi pojedeš golance, brate, ili da prestaneš da pričaš? To je najbolje. Ti si stara krvopija, brate. A ja ti pričam, a ja iz bolnice uzu tipa 5, brate, onih blood bagova i odmah se roknu onako zdrav, brate, sa jednom. Ovo je vreme šutavih vozača. Brate, ja ležem maskiram, brate, na sred njive, brate. Ravnica, brate. Možeš mi... Kuda je protečao, kako je protečao, meni to nije jasno. Brate, čovek je ono, brate, znaš, na nivou... Brate, baš ono, brate, jednog izmeta, brate, ono, na 3 dana. Ubi šafera, majko mio. Ubi ga i uzmi mu, brate. Prošao se, protečao se. Crnjo! Pa ti si pravi crnjo, vidi kako, brate, backpacking. Pa zato što velike crnje nosi, brate, velike rančeve. Crnjo! Northwest Airfield, on traži grupu, marš grupu, pički. Zvoni mi u glavi.